Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yom. Ntawm no nws kuj yog ib lub qhov dej uas txwj li los saum kis pob zeb no los yom. Txwj li qhov no nws kuj yog ib tug dej uas nyob rau txawv teb chaws nyob rau Suav teb ntawd yom, kuj tsis paub tias nyob rau lub zos twg thiab yom. Txwj li ntawm no nws kuj yog ib lub qhov dej uas txawv kawg nkaus tshwm sim nyob rau ntawm lawv lub zos no. Kuj tsis paub hais tias yog qhov tseeb los yog cuav thiab yom. Tab sis xws li nyob rau daim clip no lawv kuj hais tias neeg hu dej, dej tawm pem los yom, ces kuj tsis paub hais tias yog qhov tseeb los yog qhov cuav thiab. Kuj pom nyob rau hauv Facebook los yog xws li lawv ua tso dhau los ces kuv kuj muab coj los tso rau nej sawv daws saib seb qhov no nej kuj xis nrog xav seb puas muaj tej lub qhov dej uas maj txaj cas los yog muaj tej lub pas dej uas zoo li no thiab yom. No kuj yog ib tug dej los yog tias ib kwm dej nyob ntawm ib qho pob zeb no rau pem yom. Ces qhov no kuj yog ib tug uas thaub laus nyob rau hauv lub zos no, ib tug txiv ntxawm uas laus laus nyob rau lub zos no nws kuj los hu cov dej yom. Ces yog nws hu li no no ces cov dej yuav tsum tawm pem los ces tau dej haus no na yom. Yog li ntawd nws kuj ib qho uas txawv kawg nkaus li thiab kuv kuj muab qhov no coj los tso rau peb sawv daws tau saib seb nej ho sim nrog xav sim nrog seb qhov no puas muaj tseeb thiab yom. Ho nyob ntawm kuv, kuv kuj muaj ib qho xav tias tej zaum kuj muaj tseeb thiab vim hais tias lub qhov dej no rau pem nws kuj yog ib lub qhov dej uas ti ti thiab nws kuj ua ntxhuab tas no rau pem yom. Tus kwj dej nws kuj yog tus kwj dej uas muaj muaj ntxhuab tas zog yom. Ces nws kuj yog ib qho uas ntxim txaus ntseeg kawg nkaus li thiab yom. Nej ho los saib seb nws ho puas txaus ntseeg thiab nws ho puas muaj qhov hais tias dag li cas yom. Ces qhov no yog kuj yog ib lub qhov dej uas nyob rau txawv teb chaws na. Thaum uas nej saib li no tas lawm tom qab ntawd kuv kuj yuav muaj qhov tias lawv hais lus yom, yog nej kuj los mloog seb nej ho puas nkag siab tias lawv hais dab tsi yom. Es raws li cov lus uas lawv hais hauv no ces nws kuj hais li tias lub qhov dej no no yom, yog li tias yus tuaj, yog tuaj ces dej haus no ces yus tsis tau ca ncauj thov li cas ntawd na yom. Ces cov dej nws kuj mam li los pem lub qhov uas xws nej pom ntawm no los puag pem los. Ces qhov no lawv kuj muaj ib co neeg uas lawv kuj tau los hu hu, lawv kuj tau los hais tab sis mas cov dej nws kuj tsis tawm los ces lawv thiaj li tau hais ib tug uas neeg laus los yog tias tus neeg laus uas nej pom pas tas los khoo khoo uas hu hu ntawd na yom, nws kuj tau los hu los thov dej ces dej kuj tawm pem los yom. Ces txhais tau hais tias hauv lub qhov dej no nws muaj tswv zov, ces nws muaj tswv zov ces nws kuj tau los hais ob peb lo lus los thov li ntawd ces dej kuj tawm los lawm thiab. Xws li lub qhov dej no nws kuj nyob rau sab Suav teb na yom, raws li cov lus uas lawv hais nyob rau hauv daim clip no yom. Ces nws kuj yog ib qho uas tsis txaus ntseeg kiag li thiab yom. Ho muab saib los lawv kuj txaus ntseeg kawg nkaus li thiab vim tias lub qhov dej nws kuj yog lub qhov dej uas tuaj ntxhuab ntsuab xiab li no thiab yom, ces dej yeej ntshiab si xwb ces dej no haus yeej qab cuag li cov dej uas nyob rau ntawm yus vaj yus tsev thiab yom. Ces cov dej lawv yeej haus kiag na, tus dej no na, lawv yeej muab los ces los haus kiag, yeej ces los haus kiag li uas nej pom ntawm no lawv nqa leej lub taub uas coj los ces na yom. Ces tus dej no los mus rau nrad ces kuj tsis muaj dab tsi thiab, nws kuj muaj cov pas ua rau di xwb yom. Ces nws dej no yog tias nej haus tas lawm no ces nws kuj tu lawm thiab no na yom. Raws li qhov uas lawv hais rau hauv no ces yeej kuj txawv kawg nkaus li thiab tus dej no na yom. Ces kuj tsis tau pom dua thiab, loj hlob no kuj tsis tau pom dua thiab, nyuam qhuav pom thib no uas lawv muab tso tawm uas nyuam qhuav los pom no xwb na yom. Ces nws kuj yog qhov txawv kawg nkaus, kuv kuj ntaus nqi txawv kawg nkaus li thiab. Es nyob rau ntawm nej, nej ho ntaus nqi li cas thiab yom? Es nej ho los mus saib seb nej ho muaj txoj kev xav li cas seb tus dej no dej nws lawv ua tsim tawm los xwb pob los yog tias nws yeej txwm muaj yom. Ces nej kuj los saib, nej kuj los ntaus nqi thiab yom, hais tias tus dej no nws muaj tseeb los tsis muaj tseeb thiab yom. Hais tias nej ho nrog xav tias tus dej no ho yog vim li cas ho zoo li no thiab yom. Nej kuj ntsia raws li phab tsuas no puag pem xwb yom. Nej los mus saib seb nej ho puas nkag siab tias 两老爷不高兴啊，不给水喝啊，跑了这么远呢。 你喊喊他们，我们喊他不出来了，我们喊他不出来了。 有时出，有时也没出嘛，我也没得办法。 哦，有时候出，有时候不出啊。 帮我们喊喊。那是是。 來了，哇，大騙子！哎呦，我喝一口水了。哎呦，坐坐坐。 朋友們看一下啊，把朋友們看一下。 謝謝了， 謝謝了， 謝謝你老人家，謝謝老人家啊， 謝謝楊老爺，給我們水喝了。 給我們面子了，太好了，謝謝。 哇，這麼大的水。 你們也有運氣，我也有運氣。 對對對。 我們叫他不來， 叫不來啊。 真的。 我才叫兩聲，叫兩聲都來了。哎，您您您，那我叫的您。 哦，是叫到這個，他就叫到您了嗎？對他前面不行。 在前面，我們廣西人呢。 哦，很棒。 啊，10號都還沒到，到這裡來， 真的， 都退兩邊去。哇，有三江縣縣委書記了，柳州的市委書記，我們有長官廣西那些的，我們只有我一個人在騰衝。 我厲害。 哦，貴州的有，寧夏平的都有人，到國慶的時候，他們全部來。哦，來這裡看，是不是晃沒晃？我講晃，我們在本地我看過的，我也在喊過的。他們講，哦，他們講，嘿，我們來喊你，這他的起碼是10多分鐘都還沒來，有個別人呢。以前我還小的時候去中朝讀書，我喊也吐了，他講，我們大聲地喊，大夥一喊，喊大聲來的話，還要15分鐘。到這樣地方還大，我那個水那麼棒的大水， 這樣。 推這邊推那邊，有點怕的，那些人有點怕的。 他很牛呢，他很牛呢。 有，往往平時講，有人會相信那個。如果當他當來的話，那都相信了。 當他來個嘞。 哦，來個啊。那些從江人呢，也像你們四五個，前天我們一伙全部喊，也是那大家來，他們都拍相去了嘛。好看的是吧？ 好看。 老人家有的喊來，有的也喊不來。